bazalwane. Haleluya bazalwane. Bazalwane namhlanje sininhlanhla enkulu bazalwane sovakashela umfundisi wethu bazalwane. Cabanga ubani? Cabanga ubani? Sovakashela uPastor Sihle namhlanje. Haleluya. Haleluya. Asithi-ke masimamkele ngoma sithi bamba mzalwane. Bamba mzalwane. Bamba mzalwane. Bamba mzalwane. You alone are worthy to be praised. You alone are worthy to be worshipped. UNkulunkulu wena wedwa uyabongeka ngeenkathi zonke. Akekho lo njengawe, akekho olinganiswa nawe. Unguwe izolo, unguwe namhlanje, unguwe naphakade. Nasekuseni sithi bayede wena ogibela amafu njengenqola. Bayede wena ogibela amafu njengenqola. Bayede wena ombethe amandla njengengubo. Ungusomilekazi igama lakho. Ayikho endlini. Whenever we call on you, oh God, you are answering our prayers. Oh Father Lord Almighty, attend to whatever situation that we are facing right now. In everything is I will speak and nothing will happen. Ngaphandle kwentando yakho. In the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen. Hallelujah bazalwane. Amen. Nikona. Greetings to Umoya Ingcwele. Greetings to abafundisi. Greetings to Sunday school, omama, obaba. Greetings to everyone. Bazalwane, I need no intro. Emsibisi angintroducile nguPastor Sihle. Angihambi ngedwa ke bazalwane. Bazalwane, ngihamba nomuntu owadecide ukuthi asiqede sonke sibuya sikababa. Ngihamba nonkosikazi wami ngibingelela isithando sami. Ngathi angithi sikhuluma ngikambe kubona. No waste of time, bazalwane. Let's quickly go into the word of God. It's Proverbs 3 verse 5 to 6. Hallelujah bazalwane. Hallelujah bazalwane. Bazalwane, njengoba ucenzela le crisis, khona into evele yafika bazalwane. Ivele yafika bazalwane, angazi ngathi verse noma ngathi inspiration bazalwane. Hallelujah.
Haleluya bazalwane. Haleluya. Haleluya bazalwane. Bazalwane ngiphethe ibhodlela la. Ngiyabona bazalwane. Bosa phansi bazalwane ngiyabona. Lebhodlela suke ezandleni zami bosa phansi isazokuya kimi. Kumele ngenzeni bazalwane? Yenzeni? Bazalwane lokho kusho ukuthi umuntu impumela yakhe yayilanga bazalwane. Indlela zomnyama bazalwane azikhokheli ezindleleni eziningi bazalwane. Bazalwane angeke ubone ukuthi kusasa wena uzothi ukhulile bazalwane. Bazalwane ukholwa siyenza ngoba sikuthanda. Bazalwane ngoba siyamthanda uNkulunkulu wethu. Haleluya bazalwane. Bazalwane indlela zobumnyama azikhokheli bazalwane. Indlela zobumnyama zimnandi mara egcineni bazalwane siphela kabuhlungu bazalwane. Haleluya. Thina ke sithandazayo uNkulunkulu wethu uhlala sigcinile ngazo zonke ikhathi. Haleluya bazalwane. Lokho kusho ukuthi bazalwane impumelelo yakho kumele uyilande. Angeke uphume ukuthi kusasa ubani ozokulandela. Wena ngokwakho kumele uzilandele impumelelo. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Bazalwane ngicela nje othi namhlanje siyazi sibaningi siyakhonza lahlala sithi siyakhonza mara khona bangamukela ngoJesu. Haleluya bazalwane. Bengisacela namhlanje bazalwane abathi bazomthatha uJesu namhlanje bazalwane beze ngaphambili. Haleluya. Ngikho. Na ungamthatha umenzo wakho abuyele umhlengi wami. Ungamthatha umenzo wakho abuyele umhlengi wami. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Ngime lapha mkhulu namhlanje bazalwane. Ngizocula. Angeke ngithi ngiyakwazi mara ngiyazama bazalwane. Haleluya. Bathi ungasabi nesendlini kaNkulunkulu nama